Lakhain Kora Trok, Duarbaguri MAC constituency under Deithor Baptish Chuch Mondoli along ningkan pharo isi mate sertalin Kechok Katalon jamek pamanpon. Lapen labang so along centenary jubilee along isitame kesompon. Bangso jamek along Deithor Baptish Chuch Mondoli pastor Divinson Singnarpensi mai chariponlo. Lapen ke Deithor Baptish Chuch Mondoli chunbang longki terang pensi aluhi pachini ponlo. Aluhi amana peng pen kachitong dun Karbiang Autonomous Council Education EM Richard Togbi, Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Momin, Reverend Dr. Solomon Rongpi Maipu Nihang Karbi Baptist Association, Senior Pastor Dipu Baptist Church, former Secretary CBCNEI, Reverend Unique Terang CEB Secretary Nihang Karbi Baptist Association, Lapen former Mission Secretary NKBA, Reverend Tenson Bay Executive Secretary Nihang Karbi Baptist Association, Lapen Kaprek Mondoli Keja Atum Rong Asarpen Kechenglok, Penangan Christian Unity Atum Chetong Dunrinti, Lapen Labangso Mayalong at Happy Kejong Pon Laki Leviang deng pi ingko da pho ang deng so ke palong pensi en pon pen jai mek pang ching pon. Labang so jai mek ching pon laki ada por phai troxi a por malong pen pastor Divinson Singnar ari deng pen Mondoli alama pangjar pon det pen bang so phi ada por phai ner ke pa por malom Deithor Baptist Church Youth Department atung pen lama pangjar alun lun ponlo. Bangso penapi puthot Reverend Tenson Bay Executive Secretary Nihang Karbi Baptist Association Harideng pen long I ingpupon det pen Deithor Baptist Church Pastor Divinson Singnar Arideng pen Jubilee anghap ingpupon. Bangso penapi porphai kep apor pen porphai krisi anerlo por an jaimek kedeng thu ningkan pharo isi centenary jubilee aputhak alam maipu Maxwell Ingtipen Thanpon. Lapen CEB Chunbang Nihang Karbi Baptist Association, former Mission Secretary NKBA Reverend Unique Terang Arideng pen long e ingpuponsi. Bang Sopi Chunbang long ki terang ahin pen Speaker aphan kedeng ajaimek deng ponlo. Women Secretary Ompu Rongpipi pen Bible kang thir along pen porhi pon pen arna mardom si arna ma hirjume hangpon lapen ke kijut siarni ke ningkan pharo isi Kechok mate centenary jubilee Katalon pon along jaime kedeng pon at happy hemphu jisu arnam chot ovisuri anta kanghon peklang ke thanang deng pi troxy ang deng so sir kepalong pen en ponsi arna malam thi than ponlo. Reverend Dr. Solomon Rongpi deng pen long e ingpu ponsi bang sohut mai phu pastor Divinson Singnar pen mai chari ponsi jaimek deng pon. Mai long aluhi sarpo amana peng pen kachetong dun Karbiang Autonomous Council EM Richard Togbi MLA Dr. Numal Mumin atum pen ke chenglok penangan ke thekeding atum sidami chitong dun si mesen pen labangso ningkan pharo isi Kechok centenary jubilee Katalon pichun pon. Mondoli puchot kalisi Deithor Howard ongdung abang prubang pike nilitum Mondoli penlo let WP Singer Wopong Singer lapen ke Joy Singh Togbi lapen ke Mon Pondit Singer Sarthe Singer Muniram Langne Tinison Langne lapen la sondak thaksi ongdung akisar tumdulang pini nilitum ke lakhadam long alang litum akiklem kedam ke mesen penajoksi pini nilitum panstamila bangso adim long parjap ponlong lapen lanchot kalisi pini alang litum ke paklang tekang ke mesen penajok si pini ongdung akaching thur ni litum thekdam long pini arlenge theke man pen chenglok ke Charlie akrong na thua kachi hung choklem chodama na thua warsai mesen lapuson pregjam asai long stame a hirjumi ni litum lakhadam long pamelo si pini Deithor Baptist Church pen ni litum labangso jubilee ke deng pon ke pajut silo ni thoman bak ni litum deng pon tanglo 25 pen 50 ke cheng siar ni deng pon lo 75 ke atumi apor ni litum deng pon lo pini ke ningkan pharo isi centenary jubilee paman pon lo sinilitum labangso jubilee centenary
aparman pen long e ke sompondo labang swar long la ke momota paprai un elu labang swar long ke thir kluk lu pu aki ning ke the ake do dam pen la pen labang so akachichak ake do pen sinili to make kroy la pen nili to make kam ake chejor la pen ake claim ke dam jilong anstumi paplut plelu pusinili tum chichak pon News report Carbing Long Live.